الأسماء الحسنى يا خالقنا غفرانا نسألك وأنت الأسمى نأمل عفوك سبحان. نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Avan nou rant dan lesize, ser frer, ser, enn ti rapel lor bann pwin ki nou finn amene kom introdiksion lor nou bann dernie rankont. Pou enn selwi ki ena iman, li kone kan li pe fer zefor, ki li swa isi oubien dan ninport ki plas avek ninport kisannla, pou li aprann lor enn size parey, se enn size ki ofe dan Koran ki ena bann lalwa, dan Koran ki koz lor Jannah, ki koz lor lanfer, me selman bann nom Allah subhanahu wa ta'ala mansionn pli boukou. Dan sa Koran ki avek nou la, le nom Allah subhanahu wa ta'ala mansionn pli boukou ki tou bann lezot kitsoz. Pou enn selwi ki ena iman, li kone kan pe dir li konsernan so Rab, konsernan so Kreater, sa pou devlop enn frayer pou li. E la, li lekontrer avek bann lezot kitsoz ki nou viv dan nou lavi toulezour. Dan nou lavi toulezour, kan mo per enn kitsoz, mo elwagne avek li. Kan mo per enn kitsoz, mo elwagne avek li. Me Allah subhanahu wa ta'ala, tank mo konn li, mo pli per li, mo rapros avek li. Pou enn selwi ki ena iman, ser frer, ser, li kone ki Allah subhanahu wa ta'ala, kan nou pe dir so bann nom li Husna, e Husna, kouma a sak fwa nou finn dir li, derive di mo Ahsan, ki ve dir pli bon, se pa nou azordi ki pe amenn sa. Me se dan soura 7, soura Al-A'raf, ayat 180, ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Walillahil asmaul husna fad'uhu biha." Allah subhanahu wa ta'ala ena bann pli bon nom. Demann li par sa bann nom la. Ou dan ayat 110 dan soura 17, soura Al-Isra, ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Qul id'u Allah aw id'u Ar-Rahman." Dir zot, demann Allah oubien demann Ar-Rahman. Ou dan soura 20, soura Taha, ayat 8, ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Allahu la ilaha illa hu, lahul asmaul husna." Allah, selwi ki pena okenn ilah exsepte li, e pou li bann pli bon nom. Ou dan katriem plas, dan soura Al-Hashr, ayat 24, ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir, "Huwallahul khaliqul bari'ul musawwiru lahul asmaul husna." Se li, Allah subhanahu wa ta'ala, le Kreater, le Bari, Al-Musawwir, selwi ki fer gagn bann form, e pou li bann pli bon nom. Pou enn selwi ki ena iman, li kone ki ena kat plas ki Allah subhanahu wa ta'ala finn fer nou konn konsernan so bann nom. Sa bann nom la, ser frer, ser, kouma nou finn dir li ladernie fwa, li diviz an kat. Bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, li diviz an kat. Enn, se bann nom bizzat, ki atase avek Allah subhanahu wa ta'ala limem. Ki bann nom? Par exanp, kan nou pe dir parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, se Al-Alim, selwi ki konn tou kitsoz. Vedir dan lepase li kone, aster la li kone, dan lefitir li kone. Kan nou pe dir Allah subhanahu wa ta'ala parmi so bann nom se As-Sami', selwi ki tann tou. Li finn tande, li pe tande, li pou tande. Sa se bann nom ki atas avek li, Allah subhanahu wa ta'ala. Deziem ka, dan bann parti ki nou amenn bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, se bann nom ki ena me selman atas avek Al-Mashi'a, vedir kan li oule. Allah subhanahu wa ta'ala, parmi so bann nom se Ar-Razzaq, selwi ki donn manze. Me selman limem li dir nou, "Wa yarzuqu man yasha." Li donn manze sa ki li, li oule. Li donn manze sa ki li, li oule. ويتوب على من يشاء, e li aksepte tawba saki li, li oule. ويغفر لمن يشاء, e li pardonn saki li, li oule. Allah subhanahu wa ta'ala, wi, dan so nom ena Al-Ghafour. Me selman sa nom la, kan li, Allah subhanahu wa ta'ala, li oule, apartir de la ki sa sifat la, sa kalite la vinn an aksion. Trwaziem kategori ki, kan nou pe dir Allah subhanahu wa ta'ala so bann nom, li diviz an kat, se bann nom ki fer nou kone ki nou Rab li lwin avek bann mankman, li lwin avek bann defo. Par exanp, le nom As-Salam. Wi, As-Salam ve dir lape, me selman anmemtan As-Salam ve dir salama, an sekirite. Se pou sa ki li ve dir lape. Lape ve dir dimoun la li an sekirite depi bann kiksoz ki kapav fer li ditor. Parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, se As-Salam, As-Salamatu minal uyub. Allah subhanahu wa ta'ala, li an sekirite depi bann mankman, depi bann defo. E katriem parmi bann kategori ki nou amenn bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, se bann nom ki, wi, enn sel nom, me selman dan tou sitiasion nou servi li. Par exanp, le nom Al-Hamid. Lasante ki manier? Lasante mo bien, alhamdulillah. Zour mo malad, alhamdulillah. Travay kouma ete? Travay pe marse, alhamdulillah. Be zour ki travay tonbe, alhamdulillah. Travay pena isi, wi, alhamdulillah. An dot mo, dan halat, dan sitiasion ki mo ete, louanz res pou kisannla? Pou twa, o Allah. Se sa Al-Hamid. Al-Hamid, selwi ki merit louanz dan zis sertenn sitiasion kan vinn pou mwa? Non, mem sitiasion la kont mwa. Mem sitiasion la kont mwa, mo'nn kouloute lor lili dan lopital, alhamdulillah. Dan sa sitiasion la, wi, dan sa sitiasion la, parski mo Rab ena enn nom ki apel Al-Hamid. Halat, sitiasion ki mo ete, mo kontign dir alhamdulillah ziska mo kit sa dunya la. Parmi bann rapel ki nou finn amene, ser frer, ser, se bann nom Allah subhanahu wa ta'ala kan nou pe gagn li, ena enn kalite, ena enn sifat ki vinn avan. Sa Rab la, li ena sa kalite la avan. Par exanp, kan nou pe dir, parmi bann nom, se Ar-Rahman Ar-Rahim. Wi, me selman zis avan sa, nou kone nou Rab ena kalite Rahma, li ena pitie. Li ena pitie. Vedir li pa kontan pou get nou dan difikilte. Sa reaksion, sa lemosion ki mo ena ofon de mwa, kan mo trouv enn dimoun dan difikilte, parfwa mo dir, si mo ti ena, mo donn li. Se sa pitie la ki pous mwa pou rezonn koumsa, pou dir sa bann parol la. Be kone, Allah subhanahu wa ta'ala, li ena sa 99 fwa boukou plis ki sa ki mwa mo ena la. E inshallah, kan nou pou pran sa de nom la, nou pou vinn avek sa hadis la. Parmi bann rapel ki nou ti amene, ser frer, ser, kan nou pe dir lor bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, se bann nom ki vinn dan bann ayat Quran ki nou trouv zot atase avek enn lot nom. Al-Ghaniyyul Hamid, Wasi'un Alim, Al-Azizul Hakim. Bann nom parey, separeman zot ena zot signifikasion. Answit, kan zot vinn ansam, zot gagn trwaziem signifikasion. Sa se bann rapel ki nou ti fer kom introdiksion. Parmi bann rapel ki nou ti amene, ser frer, ser, pou nou met nou bien dan le size konsernan nou, nom Allah subhanahu wa ta'ala, se kan nou ti dir ki bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, nou pa kapav asize nou imazinn enn nom nou amene. Non. Se bann nom ki li, Allah subhanahu wa ta'ala, fer nou kone li ena sa nom la, ou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn fer nou kone li ena sa nom la. Parmi bann rapel ki nou ti amene, ser frer, ser, se kan hadis Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer nou kone, "Walillahi tis'atun wa tis'una isma, mi'atun illa wahida." Allah subhanahu wa ta'ala ena 99 nom, san exsepte enn. Answit ki li dir, "Faman ahsaha", selwi ki ramas li. Li pa finn dir selwi ki memoriz li. Kifer nou pa pe zwe lor mo. Ahsa, se enn mo pli for ki hafiza. Nou pou trouv dan Quran, Allah subhanahu wa ta'ala dan Souratul Mujadala, li dir konsernan nou bann aksion. Non, mo aksion. Konsernan mo aksion, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Ahsahu Allah wa nasuh." To'nn bliye to aksion, twa, me Allah mazinn li. Wi. Vandredi pase, sa ler la ki mo ti pe fer? Sa ler la, apre Isha, ti ena problem, ti lakaz. Non, me ki ou ti pe fer? Ou pa resi mazine. Pourtan, mo aksion sa, hein? Mwa mem ki'nn fer sa la. Nou pe koz enn semenn. Si nou pa koz enn mwa, nou kone ki pou arive. Si nou pou al dir an 2011, le 4 me, ki mo ti pe fer? Mo maye, mo bliye mwa mem. Ki ou pe al dimann mwa le 4 me? Me pourtan, mwa, mo'nn bliye aksion ki mo'nn fer, parol ki mo'nn dir. Me selman, taler kouma mo al lakaz, mo get dan Souratul Mujadala, Allah subhanahu wa ta'ala koz lor mo bann aksion. Li koz konsernan mo bann parol, li dir, "Ahsahullah." Allah subhanahu wa ta'ala linn ramas tou. Pou kisannla li pe dir sa? Zis pou mwa? Zis pou nou ki dan sa masjid la? Zis bann ki res dan sa landrwa la? Pou sak dimoun ki ena lor sa later la, ser frer, ser, sak aksion ki zot inn fer, sak parol ki zot finn dir, dan ninport ki moman dan zot lavi, Allah subhanahu wa ta'ala kone. Zis pou bann ki lor sa later la, pou bann ki anba later, e pou bann ki vinn lor sa later la. Sa ki apel ahsa. Sa konsernan konesans Allah. Se sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir. Li pa finn dir, "Faman hafizaha", selwi ki memoriz li. Allahu ar-Rahmanir Rahim, al-Khaliq, sa non, sa mo'nn memoriz li. Me Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, selwi ki ahsa, finn ramas li, linn ramas li par bann non la, linn ramas li par so signifikasion, e li ramas li par li viv avek li. Li viv avek li dan so lavi toulezour. Parmi bann rapel ki nou ti amene, ser frer, ser, se bann non ki Allah subhanahu wa ta'ala, li dan so prinsip. Li, Allah subhanahu wa ta'ala, dan so prinsip, touletan li finn prefer sertenn kiksoz lor lot. Parmi tou so bann kreasion, li finn prefer insan. Parmi bann insan, li finn swazir bann ki apel profet. Parmi bann profet, li finn swazir Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Dan 7 zour ki li finn mete, li finn swazir le zour de vandredi. Dan 12 mwa ki li finn mete, li finn met lemwa Ramadan. Dan bann zour ki li finn mete, li finn swazir le zour de Arafah. Dan bann lanwit ki li finn mete, li finn met Laylatul Qadr. Sa dan so prinsip sa. Sa dan prinsip Allah subhanahu wa ta'ala. Se pou sa ki premie ayat dan trwaziem sipara, Allah subhanahu wa ta'ala ki dir, "Tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd." Sa bann profet la, Allah subhanahu wa ta'ala finn akord fadl, faver sertenn plis lor lot. Sa se dan so prinsip sa. Parey koumsa mem, dernie fwa, le pwin ki nou ti arete, se bann prinsip Allah subhanahu wa ta'ala ki vinn lor so bann non. Ki ena bann non, Allah subhanahu wa ta'ala finn prefer lor bann lot non. Kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, par exanp, hadith ki nou site, kan li dir, bann non ki Allah subhanahu wa ta'ala pli kontan site dan trwa soura, Souratul Baqarah, Soura Al-Imran, Soura Taha. Kan nou get dan sa trwa soura la, non ki koresponn, se Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa al-Hayyul Qayyum. Kan nou get soura Al-Imran, nou pou trouv le non Al-Hayyu Al-Qayyum. E kan nou get dan soura Taha, Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Wa ghanatil wujuh lil Hayyil Qayyum." Nou pou trouv sa de non la site dan sa trwa soura la. E koumsa mem dan bann lezot hadith, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone ki Allah subhanahu wa ta'ala, li finn prefer bann lezot non, sa li dan so prinsip. Ser frer, ser, sa sete enn rapel lor bann introdiksion ki nou finn pran. Kom rapel, nou dir li, si arive Allah subhanahu wa ta'ala pa'nn dekrete pou nou terminn le size, li finn dekret nou lamor avan, Allah subhanahu wa ta'ala, selwi ki konn tou kiksoz, li kone nou lor le semin pou nou aprann so bann non. Ki nou pe rod dir par sa? Nou pa pou vini pou nou dir, bon, azordi nou pou aprann 10 non. Letan nou gete, be, dan 9 semenn nou fini. Dan 9 semenn nou fini. Me selman de sa, mo'nn aprann sa 10 non la, mo pa finn resi met de an pratik dan mo lavi toulezour. Kot li pou ed mwa? Nou bi se a sak fwa ki nou pran bann non, mo viv avek li ziska lot vandredi. Li res avek mwa. Mo pran lot non lot vandredi, inshallah, mo kontign res viv avek li. Kouma kan bann la ti vinn avek Imam Ahmad, rahimahullah. Zot dir li, "O Ahmad, kouma to'nn memoriz 1 milion hadith? 1 milion hadith. Kouma to'nn memoriz sa?" Li dir zot, "Pena enn hadith ki mo tande, exsepte mo met li an pratik." Pena enn hadith ki mo tande. Li pa'nn asize, li pran, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn dir, li pa'nn aprann hadith la koumsa, zame li'nn aprann sa. Zame Imam Ahmad, rahimahullah, finn aprann koumsa. Me kouma li tann enn hadith, ki li fer? Li met li an pratik. Met li an pratik. An met an pratik, sa hadith la vinn parke avek li. Ser frer, ser, premie non ki avek nou. Premie non ki avek nou. E alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala finn fini akord nou boukou faver, ki boukou parmi bann non la nou kone. Me selman le non ki merit. E ofet, kan nou get tou bann savan ki finn explik sa bann non la, le non ki zot koumanse, se le non ki pou enn selwi ki pe oule anbras Lislam, li pou bizin koumans par sa non la. Se lenom pou enn selwi ki ena iman. Kan li asize, li reflesi lor so bann ibada ki li fer, li pou trouv sa nom la site dan bann postir, dan bann plas, kouma nou dir, bann plas kle. Se lenom ki, ki li swa enn mizilman oubien enn non-mizilman, se par sa nom la mem ki li pou rekonet, li pou dir, to Bondie tel nom. Se lenom Allah. Tann sa nom la. Allah. Alif, lam, lam, he. Allah. Ser frer, ser, konbien fwa nou tann sa? Konbien fwa mo pronons sa? Eski mo pe rann mwa kont ki pou enn dimoun li rant dan Jannah, fodre dan so leker ena la ilaha illallah? Pou enn dimoun, so disan, so loner, so kas vinn sakre, li pa dir la ilaha illa Rahman, la ilaha illa Al-Aziz. Non, pourtan se bann nom Allah. Se bann nom Allah. Me selman ki nou pou dir li? Non, to bizin dir la ilaha illallah. Pena okenn ilah exsepte twa, o Allah. Exsepte twa, o Allah. Sa nom la ki ena koumsa ladan. Sa nom la, o Allah. Se sel nom ki enn kafir, sa pe rant dan so zorey, Allahu Akbar, kan li pe tann azan. Li kontan, li pa kontan, li pe tann li selman. Li kapav pa konn bann lezot nom la, me selman li kapav nie, li pa finn tann lenom Allah zame. Kouma li pou dir sa? Kouma li pou dir sa? Lenom Allah, ser frer, ser, kan nou pe tann enn nom parey, se lenom ki anglob, ki finn vinn dan sa ki nou apel kalimatut tawhid, parol ki pronn linisite Allah subhanahu wa ta'ala. Se lenom ki, kan Mousa alayhi salam, li dir, "O Allah, ansegn mwa enn fraz ki mo sit li pou mazinn twa." Allah subhanahu wa ta'ala dir li, "O Mousa, dir la ilaha illallah." Get sa fraz la. Mwa, mo konn li par ker. Mwa, mo dir li, li sinp pou mwa. Lakaz kot mwa, kouma ou rantre, ou trouv kad, ou trouv tou kalite kiksoz avek sa. Ziska dan mo transpor, tou ena sa. Me pa'nn fer pou sa, sa. Inn fer pou viv avek, kan mo tann lemo Allah, sa fer mwa frisone. Se sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Surah Al-Anfal, "Innamal mu'minuna alladhina idha dhukirallah." Enn mu'min, se enn kikenn kan mansionn Allah, wajilat qulubuhum, sa leker la bouze. Se sa enn mu'min. Se sa, ser frer, kan pe dir mwa Allah, fodre o fon de mwa vreman mo resanti enn kiksoz. To pe koz mo Kreater la. Lenom Allah, ser frer, kouma nou finn dir, nou pran li le premie pilie de Lislam. La ilaha illallah. Nou vinn avek deziem pilie de Lislam, salat, namaz. Pou mo koumans mo namaz, ki mo bizin dir? Allahu Akbar. O Allah, sa nom la mem. O Allah, sa nom la mem vini. Pourtan, get konbien nom to ena. Si enn dimoun li koumans so namaz, ser frer, ser, pou li dir Ar-Rahmanu Akbar, eski li finn fer shirk la? Zame. Parski li pe koz konsernan Allah. Me selman, eski so namaz pou konte? Zame. Zame. Kifer? Parski to ti bizin amenn sa nom ki apel Allah. To ti bizin amenn sa nom. Li fini lir sa ki li pou bizin lir, li al dan roukou. Kouma li al dan roukou? Pa li mem. Otomatikman, so labous ki dir, Allahu Akbar. Li redir sa nom la ankor. Li redir sa nom la ankor. Li leve depi dan roukou. Ki li bizin dir? Sami Allah. Sami Allah. Lenom Allah. Li al dan sijda. Li fer salam. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Lenom Allah. Pran depi koumansman ziska lafin, pli gran ibada ki ena, ser frer, ser. Lenom Allah res mansione. Eski mo ankor pe krwar enn nom sinp? Eski mo ankor pe trouv li enn nom sinp? Kan mo atrap mo Koran, mo gete, ser frer, ser, plis ki 1200 fwa mansionn lenom Allah ladan. Kan pe demann mwa sa liv la se kwa, mo dir zot se parol, parol kisannla? Dan mo fitra e dan mo natir, mo dir sa se parol Allah. Allah. Kan demann mwa, be lor kisannla li finn desann? Lor mesaze d'Allah. Allah. Get sa nom la. Kapav sitan mo finn gagn li ek fasilite, ser frer, ser, li pa finn arive gagn sa valer la devan mwa. Me lenom Allah, se lenom ki mansione pli boukou dan Koran. Le nom Allah, cher frères et sœurs, zakat, wi, se enn ibada ki nou fer avek larzan. Nou pe rod bann ibada ki vinn dan Lislam, ki nou fer avek nou lekor, a lexanp de roza, katriem pilie. Kouma mo terminn roza, demin Eid, ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou? Nou tou kone, fer takbir. Dan takbir ki nou bizin dir selman? Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah. Get sa nom Allah la. Le nom Allah reste. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Imazinn nou, demin Eid, azordi tou mousalman ki ena lor later pe fer takbir. Ki nom ki zot pe site? Le nom Allah. Pourtan ena konbien nom? Pourtan ena konbien nom, cher frères et sœurs? Me selman sa nom la ki bizin site la. Allah, Allah. Se sa nom ki ofet pou enn krwayan ki kan li tann li, sa fer li frisone, li bouz so leker. Pou Hajj, enn dimoun inn al fer Hajj, kouma li rant dan leta ihram, kouma li met so ihram, ki li bizin dir? Labbayk Allahumma. Ankor Allah. O Allah, ziska sa pwin la. Pou mo koumanse, zis pou mo rant dan sa ki nou apel leta ihram, mo bizin dir Allah. Se tou, mo kontigne, mo bizin lir talbiya. Labbayk Allahumma labbayk. Mo ariv kot Hajar Aswad, mo pe koumans mo tawaf. Bismillah, Allahu Akbar. Mo ariv lor Safa Marwa. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illallah. Allah. Mo termine, ariv bann zour Mina, mo ena pou al bat jamarat. Lor sak ros ki mo bizin dir? Allahu Akbar. Lor sak ros. Get sa nom la kouma ale. Dan tou bann pilie de Lislam, cher frères et sœurs, le nom Allah pe et mansione. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe fer nou kone dan enn hadith kot li dir, "Ahabbal asma'u ila Allah." Nom ki Allah pli kontan. Nom ki Allah subhanahu wa ta'ala pli kontan, Abdullah wa Abdurrahman. Abdullah. Kan sa dimoun la, nou trouv li, Abdullah, vinn la. Abdullah, se sa nom la ki Allah pli kontan. Abdullah, kifer? Parski pe fer mansion lor later. Sa personn la, so nom, so signifikasion est egal a serviter Allah. Pourtan, ti kapav apel li serviter Al-Latif, Abdul Latif, Abdul Bari. Tousala se bann nom Allah. Me selman nom ki Allah subhanahu wa ta'ala pli kontan, cher frères et sœurs, se le nom Allah. Se le nom Allah. E pou nou terminn le tou, pou enn selwi ki ena iman, kouma nou finn dir, cher frères et sœurs, wi, le nom Allah, nou finn abitie tann li, me selman se nom ki Allah subhanahu wa ta'ala, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn tann enn so bann serviter, li fer dua, li dir, Allahumma, li koumans so dua par sa nom la. Allahumma, o Allah. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Laqad sa'alta Allahu bi ismihil a'zam." Sertennman, to finn demann Allah par so pli gran nom, alladhi idha du'iya bihi ajab. Bann nom ki kan to fer dua par sa, li donn twa. Li pou reponn twa. Par ki linn koumanse? Allahumma, o Allah. Se pou sa, si nou get nou bann dua, cher frères et sœurs, kan mo pe rant dan masjid, Allahumma, kan mo pe sorti, Allahumma, konbien dua ankor nou kone? Allahumma, Allahumma, o Allah, o Allah, mo pe adres direkteman avek li. Dernie pwin lor sa nom la, cher frères et sœurs, se kan nou get bann zikr. Zikr, bann rapel. Ou dan lot fason, nou kapav dir li, kan nou get bann tasbih. Bann tasbih. Nou anvi glorifie Allah. Ki nou bizin dir? Subhana, Subhanallah. Kifer nou pa dir Subhana Rahman? Kifer nou pa dir Subhana Al-Aziz? Subhana Al-Jabbar? Kifer nou pa dir sa? Non. Me nou dir Subhanallah. Nou oule fer takbir, ki nou bizin dir? Allahu Akbar. Allah. Mo oule fer tahmid, fer louanz, ki mo bizin dir? Alhamdulillah. Mo anvi fer tahlil, la ilaha illallah. Mo anvi amenn lafraz ki amenn trezor de Jannah, la hawla wa la quwwata illa billah. Pourtan, parmi bann nom Allah subhanahu wa ta'ala, ena Al-Qawi. E dan sa fraz la, mo pe dir la hawla wa la quwwata. Quwwa, lafors. Mo ti kapav dir illa Al-Qawi. Non, fraz la pa pou ena valer. To bizin dir la hawla wa la quwwata illa billah, exsepte pou Allah, exsepte pou Allah. Letan nou get tou sa bann azkar la, ser frer, ser, nou rasanble letou e nou dir parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, kat fraz ki meyer ki kan sa soley la leve, so reyon gagne. Alladhi tuli'at alayhi shams. Vedir kan soley leve, so reyon soley fann lor tou kiksoz. Me selman ena kat fraz ki kouver tousala. Mwa, mo trouv zoli, zoli lakaz, mo trouv zoli, zoli masinn, mo trouv zoli, zoli batiman, kisa kouma zoli, hein? Be, ena kat fraz ki pli bon ki sa. Ena kat fraz ki pli bon ki sa. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir kat parol ki meyer ki kan sa soley la leve so reyon zwenn zot, se Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Ki mo'nn gagne, ser frer? Ki mo'nn gagne? Dan lot fason, aster, ki mo pe perdi toulezour alor? Ki mo pe perdi toulezour? Mo pe marse, mo pe kondire, mo pe travay, mo pe netwaye, mo pe kwi. Ki anpes mwa kontign dir sa bann fraz la? Ki anpes mwa kontign dir Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar? Par zour, konbien dounia mo ramase? Kan? Kan mo'nn konn lenom Allah dan sa din la ki li reprezante, ser frer. Se lenom, kouma nou finn dir, ki mansionn pli boukou dan Koran, tou bann tasbih, bann zikr ki amene atas avek sa nom la, se lenom ki kan nou gete, nou pou trouv kan Allah subhanahu wa ta'ala pe koz lor so bann lezot nom. Enn lexanp, kan nou pe dir Al-Aziz, enn kikenn dir, be kisannla to pe dir? Nou dir Allah. Nou dir enn lot nom, Al-Jabbar. Nou dir enn lot nom, Al-Witr. Dir, be kisannla to pe dir la? Nou dir li Allah. An dot mo, tou sa bann nom ki nou pou aprann la, tou pou refer ver kisannla alor? Ver twa, o Allah. Ver twa. Mo pa kapav dir enn nom, Ash-Shafi, kan kikenn dimann mwa kisannla. Mo dir li, mo pe dir Ar-Rahman. Mo pou explik li par enn lot kiksoz ki li kapav li pa konpran. Kan tandi kan li dir mwa, mo tann twa dir Ash-Shafi, seki ete? Mo retourne, Ash-Shafi, se enn parmi bann nom Allah. Mo retourne direk lor Allah. Mo retourne direk lor Allah. An dot mo, tou bann nom ki nou pou aprann, inshallah, ser frer, ser, exsepte nou pou trouv ki zot retourn ver lenom Allah. Deziem nom ki avek nou pou azordi, e la li bon nou fer resortir enn pwin. Ofet, lor ran ki nou pou ale, pa neseser nou al li dan enn fason spesifik. Non. Parski ena plizier fason nou kapav aprann li. Nou kapav aprann li, par exanp, dapre lafin soura Al-Hashr, parski nou abitie lir li, li vinn fasil. Ou mo kapav aprann li par bann nom ki mansionn pli boukou dan Koran, ziska li vinn alafin, kot ena nom ki mansionn zis de fwa, ki mansionn zis enn fwa. Ou mo kapav aprann li par bann nom ki site dan Koran avan, answit mo aprann bann nom ki site zis dan hadith, pa mansione dan Koran, bann nom ki site zis dan hadith. Donk sa, se enn bann fason. Pena enn fason ki meyer ki lot. Fode pa nou panse fason ki nou pou pran, se meyer fason ki ena pou aprann sa bann nom la. Lwin de la. Me nou pou rod li enn de bann fason ki, inshallah, Allah subhanahu wa ta'ala amenn li pli fasil pou nou, pou nou res li, kapte li avek so signifikasion. Deziem nom ki avek nou, ser frer, ser, se nou pran premie ayat dan Sourat Al-Fatiha. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sa, alhamdulillah, mo pe koumans konpran li, vedir tou lwanz pou twa, Allah. Allah, se limem ki so bann nom nou pou bizin gete. Allah, se kisannla? Dan sa ayat la, nou dir, Rabbil Alamin. Rabb. Rabb. Tann sa mo la. Tann sa nom la. Rabb. Konbien fwa mo'nn sit li? Kan nou get li, kan ekrir mem zis de let, zis de. Wi, si nou pou get li dan kote gramer, li ena trwa let parski ba la ena enn shadda lor la. Me kan ekrir li, ekrir zis de let. Get sa mo la. Get sa nom, Allah subhanahu wa ta'ala. Le nom se Rabb, de let. Demin, mo kapav dir, Allah se mo Rabb. Wi, me selman avan tou, eski mo'nn konpran Rabb la ki ve dir? Parski si mo pe koumanse Alhamdulillahi Rabbil Alamin, kan mo get dernie soura ki ena dan Koran, mo trouv mansionn Rabban Nas. Qul a'udhu bi Rabbin, Rabb, Rabb. Pran depi koumansman Koran ziska lafin Koran, sa non la pe site. Sa non la pe site. Se parmi bann non ki sit plis ki 500 fwa dan Koran, lemo Rabb. Parmi bann non ki sit plis ki 500 fwa dan Koran. Ki vedir lemo Rabb? Lemo Rabb dan langaz arab, ser frer, ser, li ena trwa signifikasion. Lemo Rabb dan langaz arab, li ena trwa signifikasion. Enn, li vedir Al-Malik, As-Sayyid, propriyeter. Propriyeter. Premie signifikasion di mo Rabb, se propriyeter, Al-Malik. Deziem signifikasion di mo Rabb, se Al-Muti', selwi ki pou bizin obeir li. Vedir kan li dir enn kiksoz pou bizin obeir. Trwaziem signifikasion di mo Rabb, derive di mo tarbiya, li fer formasion. Li fer formasion, kouma nou abitie dir, be, tarbiya, formasion, lemo Rabb derive di sa. Nou redir, premie signifikasion di mo Rabb, se Al-Malik, propriyeter. Deziem, Al-Muti', selwi ki pou bizin obeir li. Definitivman, pou bizin obeir li, li pou bizin ena lame ot. E trwaziem, lemo Rabb, ki nou gagn lemo tarbiya, ki vedir formasion. Sa dan kote langaz, le trwa. Me selman kan nou ariv lor lemo Rabb pou Allah subhanahu wa ta'ala. Avan nou pran li lor non Allah, nou pran li, enn dimoun vini dir koumsa, be lemo Rabb, Rabbal Bayt, mwa mem Rabb sa lakaz la. Parski mwa mem propriyeter lakaz. Li pe amenn li kote langaz, li dir nou, mwa mem propriyeter lakaz, mwa mem Rabb. Li dir, bien bon. So bann zanfan, limem Rabb, limem pe fer tarbiya. Mashallah, alhamdulillah, li bon. Me selman li reste ki pou ariv enn lepok kot to pou kontign koze, zanfan la pou get twa fran, li inn aret ekout twa. E to pa pou kapav fer nanye. To pa pou kapav fer nanye. Pou ariv enn lepok, o Rabbul Bayt, kot nou pe bizin fer twa kit to lakaz orizontal. An dot mo, dan janaza. Pourtan to enn propriyeter lakaz, pe tir twa selman. Me kouma to kapav enn propriyeter alor? Ou kelke zane de sela, to pa ti ena sa kiksoz ki azordi to pe deklar kom propriyeter la. Fode to papa inn signe, inn donn twa. E la ki to vinn propriyeter. An dot mo, to propriyeter, wi, me pou enn rezon, lor enn laps de tan. Lor enn laps de tan. To pe dir to fer tarbiya to zanfan, li bon, me li reste ki demin to zanfan kapav al dan enn plas dan sa lemond la ki tou kontak koupe. Tou kontak koupe. Pourtan ek bann fasilite ki ena azordi, mo pe sonn li, sonn li, sonn li, pa pe gagn li. Be kalite Rabb twa? Ki kalite Rabb ki selwi ki to pe fer so tarbiya, to'nn perdi kontrol lor li? To pa mem kone sela ki li pe fer. Eski to pe trouv twa enn Rabb? Ser frer, ser, nou retourn lor labaz di mo Rabb ver Allah subhanahu wa ta'ala. Kan nou pe dir Rabb, aster, pran li avek leker. Rabb vedir propriyeter. Nou dir Rabbil Alamin. Al-Alam, nou finn abitie tradir li par liniver, par lemond. Ofet, Al-Alam vedir bann sign. Kan nou get sa lemond la, se enn sign ki ena enn kreater. Kan nou get sa lamer la, sa pwason ki ena ladan la, sa bann bote ki ena ladan la, se enn sign ki ena enn kreater. Kan nou get tou bann lezot kiksoz, se enn sign ki ena enn kreater. Se pou sa ki nou dir li Al-Alam. Donk, pou anglob letou, ena finn tradir li par lemond. Me pou nou, se Al-Alamin, tou kreatir ki existe. Nou dir aster, Rabb Al-Alamin. Premie signifikasion, se propriyeter, Al-Malik. Eski se pa Allah ki propriyeter swa la? Kan mo pe dir, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, an dot mo ki mo pe dir, tou louanz pou Allah, propriyeter tou sa kiksoz ki existe la. Deziem signifikasion, enn selwi ki bizin obeir li. Be lor sa later la, kisannla ki nou bizin obeir? Wi, bliye, nou pa dir bliye dan lesans direk, me esey res lwin avek bann ki nou dir, abe zot pe dezobeir Allah, zot pe dezobeir Allah. Pou ariv enn moman, zot pou bizin obeir Allah, mem zot pa dakor. Wi. Dernieman, nou trouve ki, ofet, ariv enn sitiasion, ariv enn evennman, nou trouv ki zot tou dir koumsa, lav lame souvan. Lav lame souvan. E te, Li bon to'nn rapel nou, me li bon nou rapel twa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, premie aksion ki li fer kan li lev dormi, ser frer, ser, ki li fer? Li lav so lame. Premie aksion. Answit, kan li fer wazou, sa lame la konbien fwa lave? Sa lame la konbien fwa lave? An dot mo, lor later, Allah subhanahu wa ta'ala, li finn met bann sitiasion, bann evennman, pou ki bann selwi ki pa oule obeir li, indirekteman zot tom dan so lobeisans. Indirekteman, "Wa lahu aslama man fis samawati wal ard, taw'an aw karha." Se ver li, Allah subhanahu wa ta'ala, tou bann ki ena dan lesiel, later, aslama, zot soumet. Zot soumet, mem par lobeisans, mem zot pa oule, zot soumet a li. Zot soumet a lalwa Allah, mem zot pa oule. Konbien nou trouve koumsa? Kalala pa oule kouver li, me enn moustik fer li anvlop partou. Li oblize. Li oblize. Li pa oule li. Me selman zis enn moustik fer li kouver partou kan li mars lor sime. Ki'nn arive alor? To soumet a lalwa Allah, wi, non? Ser frer, ser, deziem signifikasion di mo Rabb, se enn selwi ki nou bizin obeir li. Eski li aplikab lor Allah, wi, non? Wi. An dot mo, kan nou pe dir Alhamdulillah, tou louanz pou Allah, selwi ki tou kreasion oblize obeir li. Lakoz sa nou pe dir tou louanz pou twa, o Allah. Lakoz sa nou pe dir tou louanz pou twa. E trwaziem signifikasion, se tarbiya, formasion. An dot mo, li finn met enn prinsip. Si to swiv sa prinsip la, to pou gagn rezilta la. Si to swiv sa prinsip la, to pou gagn rezilta la. Wi, ser frer. Parfwa, li malere ki, kouma enn exanp, lalis lorea sorti, ou trouv mwa rode, e pena mousalman la, zis enn mousalman, tou Sinwa. Me ki to pe trouv drol? Mwa, mo pe panse lakoz bann la dan shirk, dan kouf, zame zot pou reisi. Vedir zot travay bizin tonbe, zot zanfan bizin ne andikape, zot, kisannla ki'nn dir ou sa? Allah subhanahu wa ta'ala, se li ki mo Rabb, pa momem ki li Rabbul Alamin, be li so Rabb parey. Li Rabb sa dimoun la la, sa kafir la. Allah li so Rabb la. An dot mo, si sa dimoun la pe amenn bann prinsip ki bizin pou li reisi, li pou reisi, wi, non? Li pou reisi, ser frer. Demin, kan ariv zour Qiyama, li rann so kont, li rant dan lanfer. Sa enn lot etap sa. Me selman antan ki Allah subhanahu wa ta'ala, li pe dir limem Rabb sa lemond la. Pa lakoz dimoun la pa pe obeir Allah, Allah kit so tarbiya. Zame sa Rabb la fer sa. Zame sa Rabb la fer sa. Non. Nou, insan, nou kapav reazir dan enn fason parey. Bon, de trwa kout moun koz ar li, apre sa, dir li rod servis ar mwa, sa les li ale. Sa insan. Allah subhanahu wa ta'ala limem Rabb. Rabb se selwi ki, kan li finn pran enn responsabilite, li tini li ziska so dernie ler kan dimoun la mor, answit zour Qiyama to rann to kont. Ser frer, ser, kan nou pe dir lemo Rabb, nou pran li dan enn lot fason aster. Allah subhanahu wa ta'ala, se limem propriyeter sa tou bann kreatir. Be kouma li vinn propriyeter? Fodre limem inn kre. Be si limem inn kre, eski li pou ena kapasite lor tou kiksoz, wi, non? Sinp pou mo konpran. Li sinp. De la nou pou al trouv tou bann lezot non, kouma vinn sou lenon Rabb. Nou redir li. Nou pe dir Allah subhanahu wa ta'ala limem Rabb, vedir limem ki posed tou sa ki existe. Ok. Be si limem posede, be kisannla ki'nn kre? Bizin limem. Lenon Khaliq rantre. Lenon Khaliq, limem ki'nn kre. Be si limem Khaliq, limem finn kre, li ena kapasite lor tou, wi, non? Li ena kapasite lor tou. Si li ena kapasite lor tou pou fer profite avek enn faver, se limem, wi, non? Se limem. Si li ena kapasite lor tou pou proteze kont bann maler, se limem ki kapav fer sa, wi, non? Se limem ki kapav fer sa. Be letan mo asize, mo get tou kiksoz ki pase lor later, kisannla ki ena kapasite pou fer sa? Se Rabb la. Se sa Rabb la. Wi, se Allah, me selman bazan lor ki non? Se sa Rabb la. Sa Rabb la ki fer tou bann kiksoz, ser frer. Se sa Rabb la. Se pou sa, pou enn selwi ki ena iman, kan li pe konn signifikasion lemo Rabb, li sifi li debout dan swalat. Allahu Akbar, dan sak rakat li pou bizin amenn ki soura? Souratul Fatiha. Dan premie ayat ki li bizin lir, Alhamdulillahi Rabb. Li pou bizin dir sa mo la. Li pou bizin dir sa non la. Li fini, al dan roukou. Ki nou bizin dir? Subhana Rabbi. Rabb. Dan roukou. Dan roukou, mo pou bizin dir lemo Rabb. Rerapel mwa. An dot mo, mo pe dir Rabbi. Kan mo pe dir Rabbi, seki mo pe dir? Enn, mo pe dir mo propriyeter, se kisannla alor? Se twa, o Allah. Se twa, se sa ki mo pe dir la. Kan mo pe dir Rabbi, dan lot fason, mo pe dir, o Allah, tomem ki mo propriyeter. Kan mo pe dir Rabbi, mo pe dir, o Allah, se tomem ki mo bizin obeir. Kan mo pe dir Rabbi, o Allah, se tomem ki fer mo tarbiya. Kouma to fer mo tarbiya? Par bann lord ki to'nn donn mwa, par bann interdiksion ki to finn fer. Sa, par sa to pe fer mo tarbiya, o Allah. Si mo pe swiv sa, lareisit devan. Kan mo pe dir Rabbi. Sami Allahu liman hamida, premie parol ki mo dir se Rabbana, lemo Rabb revini. Lemo Rabb revini. Allahu Akbar, mo al dan sijda, Subhana Rabbi, lemo Rabb revini. Mo asiz ant de sijda, Rabbi, Rabbi ighfirli. Rabbi ighfirli. Sak postir dan mo swalat, sak postir dan mo namaz, ki non ki vini, ser frer? Lemo Rabb. Lemo Rabb. Se pou sa nou trouv sa de non la, mo ansam. Le non Allah, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Lemo Rabb vinn ansam. Parski kan mo pe get mo swalat, pou mo sanz bann postir, mo pe bizin mansionn le non Allah, e dan sak postir, mo pe bizin mansionn le non Rabb. Le de mars ansam. Enn fwa ki mo'nn rekonet Allah subhanahu wa ta'ala kom mo Rabb, ser frer, ser, mo pe rekonet, vedir, kisannla mo propriyeter alor? Se twa, o Allah. Be si mo pe kone mo ena enn propriyeter, ser frer, be mo santi mwa lib. Kan mo pe kone ki, antan ki li mo Rabb, li ena so bann lalwa ki mo oblize respekte, mo ankor pe trouv mwa lib. Kan mo kone ki sa se mo Rabb, se limem ki fer mo tarbiya, eski mo ankor pe rod lot lalwa apar so lalwa? Ki mo'nn konpran alor? Ki mo finn konpran? Se pou sa ki kan nou get dan Koran, wi, parfwa arive nou finn pran li kom enn liv separeman, oubien par bann dua separeman, me alhamdulillah, kan nou trouv dan Koran sa. Me mo pa lir li koumsa, Rabbana atina fid dunya hasana, Rabbana zalamna anfusana, Rabbana ighfir lana. Pa'nn fer pou lir. Ou'nn terminn 40 Rabbana, toulezour mo lir mo 40 Rabbana, mwa. Be ki'nn arive selman? Kouma ou'nn fini 40 Rabbana la, net ferm liv la, get ki lefe li'nn fer lor mwa. Non, wi. Okenn lefe li pa'nn fer lor mwa. Ki ofet, kan mo finn lir 40 fwa lemo Rabb mo finn site, 40 fwa mo pe rekonet, o Allah, to posed mwa. Mo pa kapav fer nanye. Sa lizie la, li pa bate, exsepte par twa, o Allah. Sa lizie la, li pa bate, exsepte par twa, o Allah. O Allah, sa faver ki mo pe rode la, kisannla ki kapav donn mwa sa? Se zis twa, o mo Rabb. Parski twa ki ena kontrol lor tou. Mo zanfan inn fini HSC, 3 an, 4 an, li dan lakaz. Li pa pe gagn travay. Mo ankor pe krwar bann ki nou met lakrwa kot zot non la ki pou donn sa? Fer mo res mwa, hein? Parski kisannla ki ena kapasite pou fer sa? Se mo Rabb. Se mo Rabb. Dan roukou, dan sijda, mo pe dir li mo Rabb. Mo Rabb la, se kisannla? Se li ki finn kre sa lemond la avek tou sa ki li kontenir ek tou bann ki alantour, e kan li finn kre, li ena kapasite lor tou. Vedir pou li fer mwa gagn kiksoz ki li difisil pou li. Me eski mo finn rekonet Allah mo Rabb avan? Mo pe zis sit li. Rabbana, Rabbana atina, Rabbana ighfir lana. Wi. Gard pratik la, li bon, alhamdulillah. Me selman li reste ki zis dir, li pa sifi, ser frer. E pou nou termine pou azordi, ser frer, ser, pou enn selwi ki ena iman, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe ansegn nou pli gran dua ki enn krwayan, li demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon. Pli gran dua. Kouma Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir alafin sa hadis la, ki si enn personn li lir sa lematin e li mor dan sa zour la, avan ariv leswar, li vinn enn abitan Jannah. Si li lir sa leswar avek sertitid, li mor dan sa lanwit la, avan ariv gramatin. Si li mor dan sa lanwit la, li vinn enn abitan Jannah. Sa ki nou apel Sayyidul Istighfar. Sayyid, le chef. Istighfar vedir demann pardon. Pli gran parol, pli zoli parol ki enn krwayan, enn sa ki nou apel enn gounegar, enn selwi ki'nn fer pese, pou li demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon, par ki li koumanse, ser frer, ser? Allahumma anta Rabbi. Tann sa fraz la. O Allah, tomem mo Rabb. Get par ki li koumanse. Parski nou kone pou nou fer dua, nou bizin fer louanz Allah. Li pli gran louanz ki mo al rekonet mo Rabb, mo al rekonet Allah kom mo Rabb. Premie fraz ki vini dan sa dua la, Allahumma anta Rabbi. Lefe ki sa insan la finn rekonet li, pa par dir li, pa par sit li dan mikro, me o fon de so leker, li rekonet vreman, "O Allah, to mo Rab. O Allah, to mo Rab, o Allah. To posed mwa, o Allah. O Allah, to mo Rab, o Allah, mo oblize obeir twa, o Allah. O Allah, to mo Rab, o Allah, se twa ki fer tou bann kiksoz." Se de la ki nou al konpran kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe dir, "Dhaqa ta'mal iman man radiya billahi rabba." Li finn gout gou iman, enn selwi ki finn satisfe Allah kom so Rab. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn dir enn selwi ki finn satisfe Allah kom so Rahman, kom so Al-Ghafour. Non, enn selwi ki finn aksepte, finn satisfe Allah kom so Rab. Mo finn aksepte Allah kom mo Rab, ki se limem mo propriyeter. Se limem ki mo bizin obeir. Se limem ki finn kre sa lemond la. Se limem ki ena kapasite. Se limem ki fer mwa touse par lebien. Se limem ki protez mwa kont lemal. Se limem ki donn lavi. Se limem ki donn lamor. Se limem, se limem, se limem, se kisannla? Se Rabbul Alamin. Se Rabbul Alamin. Ser frer, ser, premie kestion ki nou pou gagne dan kabar, "Man Rabbuka?" Premie kestion. "Man Rabbuka?" Kisannla to propriyeter? Subhanallah. Premie kestion ki enn krwayan pou gagne dan so kabar. Kan nou pe dir enn krwayan, pa zis pou li, pou tou bann dimoun, me la nou pe koz lor direksion ki Allah subhanahu wa ta'ala amenn nou pou konpran sa non la e pou nou reponn sa bann kestion la. Se ki kestion? "Man Rabbuka?" O Allah, dan tou sa bann non la, to finn swazir lemo Rab pou to amenn sa premie kestion dan nou kabar la. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.